Nggih, titiang mawasta I Madé Yasana, titiang dados prajuru ring adat Selat Tengah. Sané mangkin titiang wénten rerincikan utawi jagi wewangunan nika ring Pura Penataran, nika polih dana saking pemerintahan, punika taler timpalin antuk urunan ring krama. Nika sané jagi kambil titiang. Punika taler setios nika titiang madué usaha gedé. Nika indik usaha ternak. Nika titiang ring wewidangan nika ternak ayam. Nika sané tiostan nika anggén menyambung hidup titiang ring désa. Nggih, nika taler titiang selaku wakil krama nika sampun kirang langkung sampun 5 tiban utawi 5 warsa. Nah, nika indik, nika sané jabatan titiang ring désa.